أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Huzur, Seriya ve Reci ile ilgili olarak konuşuyorduk diyor. Bunun daha fazla detaylarından bahsedeceğim. Bunlar hem hadiste hem de tarihte bilinmektedir. Sahih-i Buhari'de Raci olayı Hz. Ebu Hureyre'nin bildirdiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem seriye olarak, yani kendisinin katılmadığı savaşa 10 kişinin gönderilmesine karar verdi. Hazreti Asım bin Ensari emir olarak atanmıştı. Onlar yola çıktılar ta ki gidecekleri yere varıncaya kadar. Bu yer Asvan ve Mekke arasındaydı. Benu Lahyan kabilesiyle ilgili 200 kişi muhalif gruptan, karşı taraftan 200 kişi yola çıktı. Onlar okçulardı. Müslümanların bulunduğu yeri gösteren işaretleri takip ettiler. Onlar hurma yedikleri yerleri ele geçirdiler. Sahabeler Medine'den hurma getirmişlerdi. Benu Yahlan, bu hurmalar Yesreb'in, yani Medine'nin hurmalarıdır dedi. Onları tanıdılar. Sonra onları takip etmeye başladılar. Hazreti Asım ve etrafındakiler dağa tırmanmaya başladılar. Düşmanlar bu tepede, dağın tepesinde Müslümanları sarmışlardı. Muhalifler Müslümanlara bu dağdan aşağı inin dedi. Kendinizi bize emanet edin. Sizin için bu emniyetli olacaktır. Biz hiçbirinizi öldürmeyeceğiz. Seriya'nın başkanı Hazreti Asım bin Sabit ona cevap verdi onlara. Ben söz konusu olunca Allah-u Teala'ya yemin ederim ki müşriklerin koruması altına hiçbir zaman girmem dedi. Sonra dua ederek ey Allah'ım bizim durumumuzu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e bildir dedi. Sonra muhalifler Müslümanlara ok atmaya başladılar. Onlar Hazreti Asım da dahil olmak üzere 7 sahabeyi şehit ettiler. Sahabelerden 3 kişi dağdan aşağıya indiler. Bunlar Hazreti Hübeyd bin Adiya, Hazreti Abdullah bin Tarık, Hazreti İbni bin Kasra. Muhalifler bu 3 sahabeyi de ele geçirdiler. Onlar oklarını açtılar ve okun ipiyle onları bağladılar. Üçüncüsü, bu muhaliflerin ilk bizi kandırmasıdır dedi. Allah'a yemin ederim ki sizinle gelmeyeceğiz. Onlarda çok güzel bir örnek vardı. Bunun anlamı şehit olmak istiyorlardı. Onlar sahabeleri yakalayarak çekiştirdiler ve kendileriyle gelmesini arzu ettiler. Onlar hayır gelmeyeceğiz dediler ve sonunda onları şehit ettiler. Hazreti Übey bin Dasna alarak onları Mekke'ye götürdüler. Übey bin Adya, Haris bin Amir bin Nufal tarafından satın alındı. Hazreti Übeyd bin Adya
Hazreti Haris bin Amir'i Bedir Savaşı'nda öldürmüştü. Hazreti Übeyr bin Dasna alıp götürüldü ve sonuç olarak satıldı. Hazreti Übeyr bin Adya, Haris bin Amir bin Noful tarafından satın alındı. Hazreti Übeyr bin Adya, Haris bin Amir bin Noful'la aynı beraber hapiste idiler. Hazreti Übeyr bin Adya, Hazreti Haris bin Amir bin Noful'u Bedir Savaşı'nda öldürmüştü. Onunla beraber aynı hapisteydiler. Bu Buhari'den alınmıştır. Buhari'ye göre 10 sahabe gizlice dışarıya çıkmış ve araştırmak için, haber almak için dışarıya çıkmışlardı. Bir hanım oradaki develeri tanıyarak yaygara kopartmaya başladı. Biyograficilerin bildirdiğine göre bu grup daha hazırlanmamıştı. Bir delegasyon gelince bu kişilerle birleşti ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le görüşmek üzere yola çıktılar. Hazreti Müslim Mahmud bu bilgileri kaynaklardan almıştır. Onlar iki parti birleşerek yola çıktılar. Onun için Buhari'de onlar gizlice dışarıya çıktılar dediğinde yanlışa düşmüşlerdi. Çünkü onların gizlice dışarıya çıkmalarına gerek yoktu. Azar ve Kara kabilesi de yola çıkmıştı. Onlar Asban'a bu Müslümanlarla beraber gelmişlerdi. Böylece insanları kandırmak istiyorlardı. Onlar önce Benül Ahyan'ı haberdar edebilirlerdi. Fakat Allah-u Teala bilir ne olduğunu. Benül Ahyan'dan 200 kişi, bütün onlar okçuydular. Onlara saldırdılar. Sahabeleri sardılar. Müslümanların amiri Hazreti Asım amir olarak bundan haberdar oldu ve onlar dağa çıktılar. Bu dağ Kardat idi. Putperestler Müslümanlara eğer aşağıya inerseniz biz size söz veriyoruz hiçbirinizi öldürmeyeceğiz dediler. Allah-u Teala'ya yemin ederiz ki sizi incitmeye bir niyetimiz yok. Onların niyeti Mekkelilerle ilgili olarak haber almaktı. Hazreti Asım bin Ensari, Allah-u Teala'ya yemin ederim ki herhangi bir müşriğin koruması altına girmem dedi. Putperestlerin verdikleri sözün hiçbirini kabul edemem. Onlara güvenemem dedi. Diğer iki sahabe de aynı şekilde onlara cevap verdi. Onlar da putperestlerin koruması altına giremeyiz dediler. Hazreti Asım dua ederek ey Allah'ım bizim durumumuzu Peygamber Efendimiz'e haberdar eyle. Sonra iki parti arasında savaş başladı. Hazreti Asım Müslümanlarla beraber cesaretlerini gösteriyordu ve şiir söylüyordu. Bunun tercümesi şöyledir. Ben silahımı niçin indireyim? Ben iyi bir okçuyum. Bu ok yardımıyla çok güzel atışlar yaparım, çok hızlı atışlar yaparım ve tam hedefini vururum. Ölüm hiç şüphesiz kaçınılmazdır. Hayatın hiçbir önemi, değeri yoktur. Allah-u Teala kaderimize ne yazmışsa o olacaktır. Kişi Rabbine dönmelidir. Eğer sizinle savaşmazsam bu olacaktır. Bütün sahabeler çok büyük cesaret gösterdiler. Düşmanların önünde sapasağlam durdular. Hazreti Asım düşmanlara ok atmaya başladı. Bütün oku bitmişti. Başka bir silahını aldı, o da kırıldı. Elinde kalan sadece bir kılıcı vardı. Şimdi şehit olursa o ölü bedenini düşünüyordu. O günlerde düşman tarafından öldürülen kişiler bedenleri paramparça edilirdi. O arada Allah-u Teala'ya dua etti. Ey Allah'ım, ben senin dinini korumak istiyorum. Şimdi son günlerde benim bedenimi koru. Sonra bu duadan sonra düşmanlara yöneldi ve kılıcıyla beraber birçok düşmanı yaraladı ve bir kişiyi de öldürdü. Ve sonunda da şehadete kavuştu. Onun yanında 6 sahabe de şehadete erişti ve en yüce makama ulaştılar. Hz. Mirza Beşir Ahmet bu olaydan bahsederek şöyle buyurur. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem seferin 4. yılında bir parti düzenledi.
Hz. Asım bin Sabit emir olarak tayin edildi ve onlara emir buyurarak gizlice Mekke'ye gidin ve orada araştırma yapın, bilgi toplayın ve onların planları ve arzuları nedir ondan bana haber verin dedi. Bu grup daha henüz ayrılmamıştı. Adal ve Kara kabilesinden birkaç kişi gelerek Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'a kabileden birçok kişi İslam'a yönelmektedir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem birkaç kişiyi kendileriyle göndermesini ve onları eğiterek İslamiyet'i onlara öğretmelerini istedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu ricayı duyunca çok sevindi. Aynı grup bir araya gelerek haber almak üzere yola çıktılar. Daha sonra öğrenildiğine göre bu insanlar yalan söylüyorlardı. Onlar Medine'ye Beni Ahyan'ı kışkırtmak için gelmişlerdi. Sufyan bin Halid'in öldürülmesiyle ilgili öç almak istiyorlardı. Onlar plan yapmışlardı. Müslümanlar Medine'den çıktıklarında onlara saldıracaklardı. Bunun mükafatı olarak Benu Ahyan, Adel ve Kara kabilelerine çok büyük mükafatlar ortaya koymuşlardı. Bu hain insanlar İsfahan ve Makka'ya ulaştıklarında Benu Ahyan'a Müslümanların kendileriyle beraber olduklarını söyleyerek onun da gelmesini istedi. Benu Ahyan'dan 200 okçu onları takip ederek peşlerine düştüler. Reci denilen yerde karşılaştılar. 10 kişi nasıl olur da 200 savaşçıyla başa çıkabilir miydi? Müslümanlara ok atmak öğretilmemişti fakat sahabeler o dağdan derhal aşağı indiler. Onlar bir sahtekarlığın olduğunu düşünmeden hadi aşağıya inin, dağdan aşağıya inin diye onlara seslendiler. Biz size çok güçlü bir söz verdik, sizi öldürmeyeceğiz. Onlar cevap verdiler, biz sizin sözünüze veya anlaşmanıza hiçbir şekilde güvenemeyiz. Bu garanti üzerine yaşayamayız. Sonra başını göğe kaldırarak, ey Allah'ım sen bizim durumumuzu bilmektesiniz. Bizim durumumuzu ve bunun bilgisini peygamberine bildir. Asım ve sahabeleri bu savaşta sonuç olarak şehit düştüler. Hz. Asım bin Sabit'in ölü bedeninin korunmasıyla ilgili olarak dua etmişti. O nasıl korunmuştur? Bununla ilgili olarak Hz. Mirza Beşir Ahmet bu Reci'deki savaşla ilgili olarak Kureyş bu haberi aldığında Asım bin Sabit de o öldürülenler arasındaydı. Asım bin Ahyan Kureyş'in çok büyük bir liderini öldürmüştü. Özellikle Reci'ye özellikle bir kişiyi gönderdiler ve ona talimat vererek Asım'ın bedeni veya kellesini getirmesini istedi. Böylece rahatlayacaklardı. Onların öç alması böylece bu öç alma susuzluklarını giderecekti. Başka bir söylentiye göre Asım'ın öldürdüğü kişinin annesi söz verdi ki oğlunun katilinin kafatasında şarap içeceğine söz verdi. Ve onu kim getirirse ona 100 deve verilecektir. İşte bunlarda öç almaya karşı susamışlık böyleydi. Bu kişiler onun ölü bedenine, Asım'ın ölü bedenine geldiklerinde onun üzerinde birçok eşek arısı ve arıların üşüştüğünü gördüler. Eşek arılarını ve arılarını kovmaya çalıştılar ama başarılı olamadılar. Bunu başaramadan geri döndüler ve çok geçmeden büyük bir fırtına ve yağmur başladı. Asım'ın ölü bedeni başka bir yere sürüklendi. İslamiyet'i kabul ettikten sonra Asım söz verdi, yemin etti ki putperestlikle ilgili hiçbir şeyi yapmayacağına ve hatta putperestlere dokunmayacağına bile söz verdi. Hazreti Ömer'e onun bu hadisesi anlatıldığında bakın dedi, Allah-u Teala kendi sevgili kullarına nasıl muamelede bulunur. O Asım'ın sözünü yerine getirdi. Ölümünden sonra bile onun bedenini korudu ve hiçbir putperestin eli bile onun bedenine dokunmadı. Hazreti Asım'a Hamiyübür Davar denilir.
Yani o eşek arıları ve arılar tarafından korunmuştur demektir. Ölümünden sonra Allahü Teala bu yolla onu korumuştu. Hz. Muaddib bin Übeyd ve diğerlerinin de şehitliğinden bahsedilir. Hz. Muaddib bin Übeyd savaşta çok ciddi olarak yaralanmıştı. Diğer muhalifler ona ulaştılar ve onu şehit ettiler. Diğer sahabeler de gelerek muhaliflerle savaştılar ve onların birçoğu şehit oldu. Bu şehit olanların sayısı 7 idi. Şimdi sadece 3 sahabe kalmıştı. Hazreti Übeyd Adiya, Hazreti Zeyd bin Tasna ve Hazreti Abdullah bin Tarık. Düşmanlar bu 3 sahabeye söz verdiler. Biz size emniyet sağlayacağız. Size hiçbir zarar vermeyeceğiz dediler. Aşağıya inin ve bize gelin. Bunun üzerine sahabeler dağdan indiler. Düşmanlar bu sahabeleri yakaladılar ve oklarındaki iplerle onları bağladılar. Hazreti Tarık düşmanlara Allah-u Teala'ya yemin ederim ki bu sizin kandırmanızdır, ilk kandırmanızdır ve sizinle beraber gelmeyeceğim dedi. Diğerleri gibi şehit olmayı tercih ederim. Muhalifler onları zorladılar ve çekiştirdiler, sürüklediler. Abdullah bin Tarık onlarla gitmedi. Direndi ve sonunda da Hazreti Abdullah'ı şehit ettiler. Diğer bir söylentiye göre muhalifler bu 3 sahabeyi ele geçirmişler ve Mekke'ye gidiyorlardı. Onları Mekke'de satacaklardı. Bu kervan Mekke'nin dışında 22 kilometre uzağındaydı. Kuzeyde Dahran denilen bir yere yakındı. Orada Hazreti Abdullah bin Tarık kendini çözdü, ellerini çözdü ve kılıcını alarak savaşmaya hazırlandı. Düşmanlar onun böyle savaşmaya arzulu olduğunu görünce hemen geriye döndüler. Ve sonuç olarak Abdullah bin Tarık'ı da şehit ettiler. Merrü Zahran'da onun bedeni gömüldü. Mirza Beşir Ahmet 7 sahabe öldürüldüğünde, şehit edildiğinde Ubeyd bin Adi, Zeyd bin Dasna ve diğer sahabeler oradan ayrıldılar. Müşriklerin esas gayesi bu insanları canlı olarak yakalamaktı. Onlar hala zaman var, aşağıya gelin, biz size söz veriyoruz, size hiçbir kötülüğümüz dokunmayacak diyorlardı. Bu sefer masum Müslümanlar onların tuzağına düştüler ve aşağıya indiler. Onlar aşağıya inince müşrikler onları sıkı sıkıya bağladı. Oklarının ipiyle onları bağladı. Hubeyb bin Zeyd, onun ismi tarihte Abdullah bin Tarık olarak geçmektedir. Bağırarak bu sizin ilk kandırmanız. Verdiğiniz sözü yerine getirmediniz. Bundan sonra ne yapacaksınız? Diye bağırdı. Müşrikler Abdullah'ı sürüklediler. Onu aşağıladılar ve ondan sonra öldürerek onun ölüsünü bıraktılar. Onlar bu öcünü almış oldular ve Kureyş'in de arzusunu yerine getirmiş oldular. Hubeyb ve Zeyd Mekke'ye doğru yola çıktılar. Onlar her ikisini de Kureyş'e sattılar. Hubeyb, Haris bin Amir bin Nawfal satıldı. Çünkü Hubeyb, Haris'i savaşta öldürmüştü. Zeyd de Safvan bin Ümeyye tarafından satın alındı. Hazreti Übeyd bin Adna ve Hazreti Zeyd bin Tasna putperestler tarafından etkisiz hale getirildiler. Ve onlar Mekke'ye getirildiler ve satıldılar. Haris bin Amir'in çocukları, onlar babasını öldürenden öc almak istiyorlardı. O Bedir Savaşı'nda öldürülmüştü. İbn-i İshak'a göre Hüceyr bin Ebu Ufak Tamimi Hazreti Hubeyb'i satın alan kişiydi. O Haris'in neslindendi. Haris'in çocukları Hazreti Hubeyb'i satın aldı çünkü o babasını öldürenden öc almak istiyorlardı. Yine söylendiği gibi Haris bin Amir, Hubeyb bin Adya'yı Utba bin Haris Beni Necar'dan Hazreti Hubeyb'i satın almıştı. Ebu Hayat, Ekrema bin Ebu Cahil, Şirek, Ubeyde bin Hakim,
Ebu Utba ve Hazraman'ın çocukları ve Ebu Safvan hepsi Hazreti Übeyyi satın aldılar. Bunların hepsi savaşta öldürülmüşlerdi. Übeyyi satın alarak Ukbe bin Haris'e verdiler. Sonra onu evinde hapis tuttu. İbni Hişam'a göre Hubeyb ve Dasna onlar öc almak için satılmışlardı Mekke'deyken. Hazreti Zeyd de öc almak için satılmıştı. Bir söylentiye göre belli miktarda altın karşılığı satılmıştı. Başka bir söylentiye göre 50 deve karşılığı satılmıştı. Başka bir söylentiye göre Hazreti Hubeyb 100 deve karşılığında satılmış ve yine söylentiye göre 80 altın karşılığı satılmıştı. Bu her ikisi de Zeyd bin Tasna ve Hubeyb bin Adiye her ikisi de kutsal ay girdiğinde hapiste tutuldular. Sonuç olarak mübarek aylar sona erdiğinde bu kutsal aylarla ilgili olarak geçmiş hutbemde bundan bahsetmiştim. İbni İshak ve İbni Sa'd'ın bildirdiğine göre Hazreti Zeyd Safvan bin Umayye tarafından satın alınmıştı. Böylece Umayye bin Halif'ten öc alacaktı. Safvan daha sonra Müslüman oldu. Onu Beni Cumay ile birlikte hapiste tuttular. O köleydi ve nistas idi ve onunla beraber tuttular. Mübarek ay sona erdiğinde köle nistas Tenine gönderildiler. Tenin 3-4 mil uzaktaydı Mekke'den. Onlar kutsal alanın dışına çıkartıldılar ve orada öldürüldüler. Orada Ebu Sufyan bin Harb da beraberdi. Onlar öldürülmek için getirildiklerinde Ebu Sufyan, "Ey Zeyd, senin yerinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem olsa ve sen de burada öldürülmekten kurtulsan, biz de onu öldürsek ve siz de rahatça ailenizin yanında mutlu olursunuz." O, yemin ederim ki Allah-u Teala'ya yemin ederim ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ayağına bir dikenin batmasına bile razı olmam dedi. Ona hiçbir zarar gelmesini istemem. Ebu Süfyan şöyle dedi: Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in insanları arasında ona son derece sevgi besleyen hiç kimseyi görmedim. Hazreti Zeyd Nistas tarafından öldürüldü. Başka bir söylentiye göre Kureyş'ten bazı insanlar ona ok atıyorlardı. Sonuç olarak da şehit düştü. Daha sonra Nistas, katil onu öldüren, sonunda o da Müslüman oldu. İbn Utba şöyle diyor: Zeyd ile Hubeyb aynı günde şehit edildiler. Bunun üzerine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle dediği duyurulur: Ve aleyküm selam, sizin üzerinize selam olsun. Hazreti Mirza Beşir Ahmet bu olayda da bahseder. Safvan bin Ümeyye Zeyd bin Tasna'yı haremin dışına çıkarttı. Haremin yanına geldiklerinde Mekke'nin emirleri de oradaydı. Oraya vardıklarında Safvan bin Ümeyye Zeyd'i öldürmeye ve kölesi de Zeyd'i öldürmeye başladılar. Nistas öne geçerek kılıcını kaldırdı. Ebu Sufyan bin Harem, Mekke'nin lideri, onların arasındaydı ve öne çıktı. Ve Zeyd'e gerçeği söyle dedi. Senin kalbinden böyle bir arzu geçmiyor mu? Senin yerine Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bizim elimizde olsa, senin yerine onu öldürürdüm. Haşa. Böylece sen kurtulur ve bütün günlerini ailenin yanında mutlulukla geçirirdin. Zeyd kızgınlıktan gözleri kıpkırmızı oldu ve Ebu Süfyan'a sen ne söylüyorsun, ne saçmalıyorsun dedi. Benim kurtulmam için Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ayağına bir dikenin batmasını bile istemem. Ebu Süfyan, Allah-u Teala'ya yemin ederim ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabelerinden başka hiç kimseyi bu kadar onu sevdiğini görmedim. Bundan sonra o Zeyd'i öldürmeye başladı. Hazreti Müslim Maud bununla ilgili olarak Ebu Süfyan Mekke'nin
amiri Zeyd'e döndü ve sen Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem senin yerinde olmasını istemez misin? Sen böylece kurtulursun, evinde olursun. Zeyd çok kızarak Ebu Süfyan sen ne saçmalıyorsun? Allah-u Teala'ya yemin ederim ki ölüm benim için daha iyidir. Onun küçücük bir Medine sokaklarında onun ayağına bir diken batmasını istemem. Ebu Süfyan hayret etti ve Allah-u Teala'ya yemin ederim ki ben Eshab-ı Muhammed'in sevgisinin kadar hiç kimsede görmedim. Hazreti Hübeyb'in öldürülmesiyle, şehadetiyle ilgili olarak Haris bin Amir bin Nafıl'ın evinde onun çocuklarıyla beraber Hüceyb'le beraber hapisteydi. Onlara çok kötü muamele edilmişti. Bunu görünce Hazreti Hübeyb hiçbir saygın millet hapiste olanlara bu şekilde muamele etmez. Bu müşriklerin kalbinde çok büyük etki yaratmıştı. Müslümanlar sözünü tutarlar. Onları baskı altına almazlar. Haris'in kızı ben gerçekten Hübeyb gibi davranan hiçbir hapistekini görmedim. Bir gün Hübeyb'in elinde üzüm yediğini gördüm. Elinde üzüm vardı ve onu yiyordu. Ve orada zincirlenmişti. Bütün Mekke'de böyle bir meyve yoktu. Bu Allah-u Teala'dan gelen bir rızık olmalıydı. O Hübeyb'e verilmişti. Kureyş onu kutsal toprakların dışına çıkarttığında Mekke'de o öldürülürse orada kutsal toprak sayılmazdı. Hübeyb bana izin verin ben 2 rekat namaz kılayım dedi. Ve ondan sonra 2 rekat namaz kıldı. Belki ben namaz kılıyorum ve çok üzüntülüyüm. Belki bunu ben uzatırım da siz başka düşünürsünüz. Halbuki Allah-u Teala'ya dua etmişti. Ey Allah'ım eğer belki ben bu ölümden kurtulayım diye uzun olarak dua etmemi bekliyorlarsa benim kalbimden böyle bir düşünce geçmemesine rağmen ben onun için namazımı kısalttım. Ve sonra Allah-u Teala'ya dua ederek ey Allah'ım onları teker teker tahrip et, mahveyle. Yani düşmandan bahsediyordu. Onları teker teker tahrip eyle, mahveyle. Hazreti Hübeyb de yine bir şiir okudu. Ben Müslüman olarak öldürüldüğümde bana ne kadar zarar verilmişse hiç aldırış bile etmem. Hangi tarafıma düşsem hiç aldırmam. Çünkü ben bunu Allah-u Teala'nın rızası için yapıyorum. Eğer o isterse benim paramparça olmuş vücuduma nimetlendirir. Hz. Mirza Beşir Ahmet, Hz. Hübeyb'in hapisiyle ilgili olarak şöyle diyor. Bu her iki sahabe de köle durumundaydı. Muhalifler arasında bir köle gibiydi. Bir gün Hübeyb, Haris'in kızına kendisine bir jilet vermesini istedi kullanmak için. Hübeyb bu jileti veya usturayı elinde tutuyordu. Ve o küçük kızı, Haris'in küçük kızı Hübeyb'e geldi ve onu kucağına oturarak oynamaya başladı. Çocuğun annesi çocuğunun onun kucağında oturduğunu ve elinde usturanın olduğunu görünce son derece korktu. Korkudan yüzü kıpkırmızı olmuştu. Hübeyb onu görünce onun korktuğunu anlamıştı. Sen bu çocuğu öldüreceğimi mi zannediyorsun dedi. Hiç böyle bir şeyi düşünme, Allah-u Teala'nın lütfuyla ben böyle bir şeyi asla yapmam dedi. Bu sözleri duyunca annenin yüzü güldü. Bu hanım Hübeyb'in yüce karakterinden öylesine etkilenmişti ki ondan sonra ben Hübeyb'den daha iyi bir hapiste yatanı görmedim. Yine o bir nedenle
Hubeyb'in elinde bir salkım üzüm gördüm. और खुबैब वहानी जंजीरों में जकड़ा हुआ था। वो कहती थी कि मैं समझती हूँ कि ये खुदाई रिस्क था जो खुबैब के पास आता था। O üzümü teker teker tane tane kopartıp yiyordu. Mekke'de kesinlikle üzümden bir eser yoktu. Ve Hubeyb de zincirlere vurulmuştu, zincirliydi. Ben inanıyorum ki bu rızık Allah-u Teala'dan gelmişti. Bu ilahi bir rızıktı ve Hubeyb'e gelmişti. Yine Hubeyb'in hapiste oluşuyla ilgili olarak başka bir ताकि हुर्मत वाले महीने ख़त्म हों तो उन्हें कत्ल किया जा सके। söz var. Hubeyb bin Adis'in hapisiyle ilgili olarak Hüceyr bir Abi Havab'ın bir hizmetçisi vardı, kadın hizmetçisi. Onun evinde Hubeyb bin Adya hapiste tutulmuştu. Böylece bu kutsal ay geçince o öldürülecekti. Muaviye daha sonra İslamiyet'i kabul etmişti ve çok iyi bir Müslüman olmuştu. Muaviye bu hikayeyi, bu olayı daha sonra anlatmıştı. Allah-u Teala'ya yemin ederim ki Hz. Hübeyb'den daha iyi bir insan görmedim. Kapı aralığından ona baktım. O zincire vurulmuştu. Benim bilgime göre bütün o bölgede, o alanda hiç üzüm diye bir şey bulunmuyordu. Hz. Hübeyb'in elinde çok büyük miktarda üzüm salkımı vardı. Bu sadece tek bir olay değildi. Onu birçok kereler üzüm yerken görmüştü. Bu Allah-u Teala'nın gönderdiği bir rızıktan başka bir şey olamazdı. Teheccüd namazında Hubeyb Kur'an okur ve oradaki kadınları ağlatırdı. Ve Hubeyb'e çok üzülürlerdi. Bir gün Hubeyb'e, "Ey Hubeyb, herhangi bir ihtiyacın var mı?" diye sordular. O, "Hayır," dedi. "Ama bir şey istiyorum. Bana soğuk su getir," dedi. "Fakat ben herhangi bir et istemem. Putların adına kesilmiş bir eti yemem. Ayrıca beni kim öldürecekse daha önceden bana haber verilmelidir." Ve kutsal ay sona erdiğinde insanlar Hubeyb'in öldürülmesine karar verdiler. Ben ona giderek bu haberi verdim. Allah-u Teala'ya yemin ederim ki bu haberden hiçbir şekilde etkilenmemişti. O bir ustura istemişti ki kendisini bağlasın. Oğlum Hüseyin'in elinden ona bir ustura gönderdim. O Muaviye'nin gerçek oğlu değildi fakat onu kendisi yetiştirmek istiyordu. Ve oğlumu oraya gönderdiğimde şimdi artık Hubeyb hayatının sonuna ermiştir diye düşünüyordum. Benim oğlum da onunla beraber. Ustura da onun elinde ve öc alacaktır. Sonra ben ne yaparım? Ve Hubeyb o usturayla benim oğlumu öldürecek diye düşündüm. Böylece ben göze göz, dişe diş öc alırım. Oğlum usturayla beraber Hubeyb'e gitti ve onu elinden aldı. O şaka ile "Sen çok cesursun," dedi. "Senin annen benim hain olmamdan korkmadı mı? Ve seni buraya gönderdi, ben böylece öldürülmemi mi istedi?" Muaviye bu sözleri dinlediğinde, "Ey Hubeyb, Allah-u Teala'ya güvenirim, ben senden korkmuyorum. Ben senin Rabbine güvenirim. Ben bu çocuğu sana gönderdim. O usturayı da onun eline verdim sana getirmesi için. Hubeyb, dinimizde böyle bir hainlik yoktur," dedi. "Hubeyb'e haber ver, yarın sen dışarıya çıkartılarak öldürüleceksin." Ertesi günü onun zincirlerini açtılar ve öldürüleceği yere getirildi. Söylediğim gibi bu yer Mekke'den 3 mil uzaklıktadır. Hubeyb'in öldürülmesini seyretmek için Mekke'den kadınlar, çocuklar, bütün büyükler, yaşlılar herkes oraya toplanmıştı. Esasen kimse öc almak istemiyordu, sadece onu seyretmek istiyorlardı. İslam'ın düşmanları bile onundan herhangi bir öc almak için değil, sadece onun öldürülmesini seyretmek için gelmişlerdi. Zeyd bin Tasla o yere götürüldüğünde putperestler çok uzun bir
odun parçasını yere gömdüler. Hubeyb'i bu odun parçasının yanına götürdüklerinde orada ayakta durdu. O büyük odun parçasının yanında bana izin verir misiniz? 2 rekatlık namaz kılmak istiyorum dedi. Ve yine çok kısa bir 2 rekatlık namaz kıldı. Onu uzatmadı. Çünkü o insanların kendisinin ölümden kaçmak istediğini düşünmelerini istemiyordu. Ben bunu İbn Sa'd'dan bildiriyorum size. O Muaviye, Hücer bin Ebu Effaf'ın hizmetçisiydi. Hubeyb'in hapiste olduğu yerdeydi. Allama bin Ebu Habab'a göre Hazreti Hübeyb, Hazreti Utba'nın evinde hapisteydi. Hanımı ona yiyecek veriyordu. Ve bu kişiler ölümden hiç korkmazlardı. Sahabeler hiçbir zaman ölümden kaçınmazlardı. Bununla ilgili olarak daha birçok detaylar var. İnşallah bunu gelecek zamanlarda da bildireceğim. Elhamdülillah, elhamdülillah, nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.